o le tatou gagana i luga o le tatou social media. Samoa ma lau faafofoga i lenei aso, ua matautia le sopoutu o le mea lea ua tatou i ai, ma e tatau ona fai se vaifofo. Ua matua sopo ai le tai i le eleele, sopo le puleao i le pulepo ma afaia ai le oopopo o le nonofo ai o aiga, o nuu ma itumalo, talu le aiatatau soona fai o lea ua i luga nei o upega tafailagi. Ma e tatau, tatau lava ona tatou liolio i le tulaga lea, ina ia tatou tuufau pea ona tutupu mai lea o ni faalavelave e tatou te le manaomia. A o lo o i ina le tofa ma le faautautaga i le paia o le tatou motu tele i Salafai, tatou te tutū faatasi ai e foia ia tulaga. Tatou matau e i ai nisi o tatou motu na taofia i le vaiaso lea na tea nei. Taofia isi ae faasaoloto isi. A o le agaga, ina ia faatutusa le aiaiga o le Tulafono, ia aua ne i sii le isi ae toso le isi. O le mafaufauga lena ina ia malutao upu ma tala o le tatou atunuu. Faapea lea o se tala, e amata atu le Aso Gafua ona faasolo atu le tatou anava tau masani. E i ai mataupu laulautetele tatou te talanoa ai faapenei, ae i ai foi mataupu a le itumalo lava ia e i ai ona latou manaoga e momoli mai ai manaoga a itumalo taitasi. A o le tulaga laulautetele lea mo le silafia ma le faafofoga a le tatou motu tele nei i Salafai, o le atoaga lena o sa matou taumafai atu. O le mau faavae, o tatou o le atunuu ola atinae faalagolago, ae tatou te faitaulaga ina ia manuia tatou aiga, nuu ma afioaga.